жәылара ӷәӷәа ҟарҵеит ақырҭцәа. Аинформациа ҳара излаҳамаз ала, арациақәа анахь-арахь аперехват аус зуаз, абас ҿырҭуан, «Вперёд, вперёд, судьба Грузии от вас зависит» ҳәа, Белый орёл акәын ижәылоз. Аҟәа абыржәы амҩа анаашәмыртәы, «Судьба Грузии от вас зависит» ҳәа абас аҳәҳәара иаҿын ақырҭцәа, ҳара иҳаҳауаз убри акәын. Убри аҽны абра итәан, абра итәан аҷкәынцәа, абра иаагылоу аҷкәынцәа ижәбо, Катат игруппа абра итәан, Адгәыр игруппа ара итәан, Заур Кәыҵниа игруппа тәан. Абарҭ агруппақәа, Кындыӷаа ргруппа аҷкәынцәа аан, нас абра ирылдыршеит ажәылара аанкылара. Аҽны, аиаша азыҳәан, ашьыжь инаркны ахәылбыҽханӡа ажәылара ӷәӷәа ыҟан, иааҟәымҵӡакәан, еиԥымкӡакәан абра. Абаталион Удав акомандаҟаҵаҩ Беслан Кәыҵниа еиҭеиҳәо рхырӷәӷәарҭақәа рҿы иҟаз ахҭысқәа роуп. Ари авидео нҵамҭа ҟаҵан Аҟәа агара мышқәак шагыз Дача ҳәа изышьҭоу аҳаблаҿы. Цәыббра 24 аҽны, егьырҭ абаталионқәа инарываргыланы, Удав аибашьцәа инарыгӡон адҵа, аихамҩеи Кәыдрытәи ацҳаи рыла аӷа дырмашьҭырақәан. Беслан Кәыҵниа дзықәтәоу атанк иарҵабыргуеит аӷа дышныркылаз, аха иҳәатәума ақырҭцәа ирылшоз зегь шыҟарҵаз ҳхырӷәӷәарҭақәа ргаразы, избанзар еилыркаауан ԥхьаҟа изымцар русқәа шыцәгьахоз. Атехникақәа рыла, БМП-қәа рыман, атанкқәа рыман, абра ижәбо уажәы атанк ҳзықәтәоу абра, абра ҳаҷкәынцәа иааныркылан абра иҭажьуп. Убри амомент азыҳәан убра даҟан Џьон Кәыҵниа, абра дгылоуп, Џьон даҟан, Хәыдои даҟан. Хәыдои абыржәы абра ҳиацәажәо. Адгәыр Какоба даҟан. Адгәыр Какоба даҟан, Аих даҟан, Хьвича даҟан. Кьышьмариа. Ӷәынџьиа ҷкәын даҟан. Адлеиба Иура даҟан. Картон Гогиа даҟан, дыршьит. Картон Арасаӡыхьтәи. Арасаӡыхьтәи аҷкәын убра дҳадгылан. Убри амомент азыҳәан, убри атанк агараан акара иныркылеит, ирызнымкылакәа абра акоп иҭатәаз аҷкәынцәа иҩархыԥан идәықәлеит атанк. Аха аӡәгьы уаҳа дымцаӡеит, зегьы акоуп. Абаталион Удав Аҭараа рбаталион ауп ҳәа уҳәар алшоит. Уи иалазгьы реиҳараҩык еижәлантәқәаз, еиуацәаз ракәын. Аибашьра аналага аӡәк иеиԥш еидгылаз арԥарцәа дрыԥхьагылеит Беслан Кәыҵниа. Хротак рыла еиқәыршәаз абаталион инанагӡоз адҵақәа рацәан. Ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аҭыԥ аанкылара анаҩсгьы ԥшыхәрагьы ицон. Аибашьцәа еиҭарҳәоит, лассы-лассы дара ирзымдырӡакәа ркомандаҟаҵаҩ ԥшыхәра дышцоз. Убри аан аӷа бџьарк имамхкәа дхынҳәуамызт. Ҽнак дааит, иаха аҩныҟа сцеит, иҳәеит, сыҩныҟа аҷкәынцәа сыцны сахьааз, иҳәеит. Сыҩны акәша-мыкәша ақырҭқәа сралаҳан, иҳәан, автоматгьы иман даакылсит, аригь подаркас исырҭеит, иҳәеит. Нас, уа КамАЗ цон, сеихсын, иаанкылеит, иҭыҵны иҩит, иҳәеит, ихәыз. Ҿымҭӡакәа ҩыџьа-хҩык иман дцон, Аҭара дакәша даауан, данманшәалахоз трофеиқәакгьы ааигон. Џьарак дтәаӡомызт, деилкаан, абаа ду еиԥш ҳаиқәгәыӷуан, уахынла, мҽынлоума, днеиуан, ҳахьтәаз ҳгәеиҭан, ирацәаны 5-6 километр ҳабжьан, шьапыла днеиуазаргь уаха днеиуан, мамзаргь тракторк иԥшаауан. Иџьабоит Беслан Кәыҵниа иҭынхацәа, ргәы иҭаҵәыуоит аибашьцәагьы. Аибашьраан ҩынтә дырхәит, ианынҵәа ашьҭахь Егры аҳәааҿы иҟаз аидысларақәа раангьы ахәра иоуит. Змахәҿа ӷәӷәаз арԥыс арҭқәа зегьы, жәаҳәарада, игәабзиара даара ианыԥшит. Аибашьцәа ахьеицәажәо иргәалашәоит иашьеиҳабҵас ирыԥхьаӡоз ркомандаҟаҵаҩы ишааирԥшуаз аруаҩ ҟаза ибаҩхатәра, инапы ианыз аус иналукаартә ишынаигӡоз. Альберт Кәыҵниа ибзианы игәалашәоит аибашьра актәи амшқәа раан абаталион ашьақәгылара. Аԥхьатәи амшқәа раан аӡҩыбжьа аҩнқәа анырбылуа, Аҭара инанагеит зегьы, Аҭара аӡҩыбжьа баталионк еиҿаҳкааит ҳаиланы. Аха нас, Аҭара жәаҩымз-хымз абас ааԥынынӡа убас ҳаан. Нас Бесик рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, Бесик иҳәеит, Аҭара ҳбаталион еиҿаҳкаап, иҳәеит. Избан акәзар, аџьаԥҳаны урҭозаргь баталионк ада ӡба, баталионк азхара урҭоит. Ҩ-баталионк ҳҟалар, аџьаԥҳанагьы рацәаны иҳарҭоит, усгьы аџьаԥҳаны азыҳәан есымша ҳгәы аҟан. Ус, апрель-маи шааз, уажәы иара точно исгәалашәом, аха еиҿыркааит абаталион, иара Бесик ибзоуралоуп, абас, аштаб бас, Ремзи Кәыҵниа дҟарҵеит, Дима Кәыҵниа, абас еицәажәан зегьы абаталион еиҿыркааит. Усҟан агвардиа аԥхьа ианыҟаз акәын, Аҭара, абри аеропорт агьи абас ирыхьчо агьи убыс агвардиа анаҟаз, абџьары асменақәа рыла Аҭараа аӡәыбжьы аҽырԥсахуа, 25 автомат аҽны асмена аӡәыбжьы ааирыҭан, аибашьра иалагеит. Убарҭ автоматқәа шрымаз, 25 автомат аӡәыбжьы ҳахь ииасит. Ҳара, нас, абџьар 25 автомат аибашьра ианалагоз даара ибзиан ҳа ҳзыҳәан. Нас урҭ рыла ҳҽеибыҭара ҳалагеит. Ҳаибашьуан, есымша атрофеи ҳгон, бойка аҟны атрофеи ҳамгакәа ҟалаӡомызт. Нас ҳара Грозный сыԥрит, Суха, сара, Суха Кәыҵниа, абра ҳашьа. Авертолиот ала абџьар ааҳгеит, ҩ-вертолиотк абџьар Грозный сцаны. Беслан ииашаҵәҟьан дагьҭынчын, убри аан аласрагьы илан, иҽыззеикуаз алакгьы аус аиҿкаашьа дақәшәон. Заур Џьынџьал даҭаратәӡам, аха Беслан Кәыҵниа ибаталион далан. Дара аҵара ицырҵон Ростовтәи аргыларатә техникум аҿы. Уи ашьҭахь Тҟәарчал аҟармаратәи акоммуналтә наплак аҿы кыр шықәса аус ицыруан. Аибашьра аан штабк аҿы еиқәшәеит, ашьҭахь иара Аҭараа рбаталион Удав далалоит. Урысшәала уҳәозар, стратегын, иаша уҳәозар. Амаанақәа уеизгьы-уеизгьы нас аибашьрақәа абаабахьаз арра ҳахысхьан, иашоуп, аха убригьы анцәа иула иҵозар акәхап, иара аибашьрагьы иара атәы амаанақәа аҭахуп, азнеишьақәа аҭахуп, ииӡбақәоз, амҩа ахьактәу, ишактәу, абарҭқәа зегьы иара иазнеишьаҭак ала иҟан, ииашан дазнеиуан. Ҳқыҭаҿы иҳабашьуаз аиҳараӡак ҳакәша-мыкәша инхоз ақыҭақәа рҿынтәи акәын, Ахалдаба ҳәа, иахьа Кындыӷ ҿыц ҳәа инхоз. Иидыруаз рацәаҩын аҿар рҟынтәи, дара ақырҭцәа рганахьала еиҳабацәас ирымаз иидыруаз рацәаҩын. Сентиабр 16 азы Аҟәа агара азыҳәан аҽырхиара ианаҿыз аԥсуаа ар, ҳаргьы убри азы адҵа ҳаман, адача амҩа ду аҿы ҳкылсны Аҟәаҟа ацхыраара зымаартә еиԥш Очамчыра аганантәи иаауа. Убри мышк шагыз иара Ахалдабатәи ар реиҳаби иареи еиқәшәеит, ҳаргьы ҳшәықәлом, шәаргьы шәҳақәымлан ҳәа, абас еиԥш маанала ижьаны аухаҵәҟьа асааҭ 3 рзын. Ну, иара егьи дзацәажәозгьы уи дақәшаҳаҭхеит, ргәырҽанӡамкәан, ԥырхага ҳамаӡамкәан, убри нахыс аибашьрагьы ааилгаанӡа аӡәы заҵәыкгьы амҩа еихҵәаны Кәыдры дырсны Аҟәаҟа ацхыраара ҟаиҵартә изыҟамлаӡеит. Харахәыцшьа здыруаз, аинформациа аус адуланы алкаақәа ҟазҵоз иакәын Беслан Кәыҵниа. Аибашьра ашьҭахь ахҭысқәа анализ рызҭахьоугьы иазгәарҭоит, акомандаҟаҵаҩ иарбан шьаҿазаалак дазхәыцны дшазнеиуаз. Апозициақәа зегь ҭихуан, аӷа дахыҟоу, иара дахыҟоу, нас игәы иҭаку. Абрахь шаҟаҩ цо ҳәа абри аплан зегьы нагӡаны, абри зегьы ҭыхны, иара иеилкаала, нас разведка ҟаҵаны, аԥшыхәра ҟаҵаны, егьины игәаанагара, нас ҳа ҳҟны днеиуан, аштаб аҟны днеиуан. Нас ара иануп, ара ижәбоит, грузинские позиции. Расстояние 1 километр ҳабжьоуп. Араҵәҟьа газопровод 500 метра. Ара Аҭараа, араҵәҟьа ҳа ҳпозициақәа, ари ацентр ганла итәоуп. Шаҟа ибзианы аԥшыхәцәа аус руаз, грузинские позиции ҳануп, ара 12-ҩык ҳануп, ара ижәбома. Уи аамышьҭахь ара, значит, араҵәҟьа контроль, 700 метров, даҽа шьоукы, даҽа 12-ҩык рыӡбахә ануп. Ари астрелкақәеи иара инеишьа, иара игәыԥқәа рнеишьа, рышьҭахьала ирхаҩаны, иудыруеи, ҳа ҳтәы иалнагап ҳәа джәылаӡомызт ахаангьы. Зегь гәаҭаны, аԥшыхәцәа шьҭны, икылкааны, дасу дахьтәоу зегьы еилкааны, рҟазшьаҵәҟьа, рыжәлақәагьы идыруазаргьы ҟаларын уа нас. Убас да, убри азы даара. Иара уи адагьы ҳаҷкәынцәа, акомбатцәа зегьы убас иаан, иҟәышын цәгьала. Дара-дарагьы ма еибамбози. Аибашьцәа изларҳәо ала, адҵақәа рынагӡараан иара изнеишьа иабзоурахеит, излауаз ала, аҷкәынцәа рыԥсҭазаара ахьчара. Беслан Кәыҵниа ианакәзаалак имилаҭ азы игәы былуан, хаҭала ааха ӷәӷәа зауз иқыҭа аҿиарагьы дацхраауан. Кыр шықәса иара ақыҭа еиҳабыс аус иуан. Урҭ аамҭақәа рзы аҳәынҭқарра афинанстә лшарақәа даара иԥкын, аха акы дазыԥшны инапы еиқәиҵомызт. Аҭараа еиҭарҳәоит акырынтә ихатә харџьала ақыҭа аусқәа шиӡбахьаз. Дуаҩы цқьан, дгәыбылҩын, дразын рҳәоит изааигәаз ауаа. Ԥшьҩык аҭыԥҳацәа дрыԥхеит иԥхаз, иҟәымшәышәыз аб. Аишьцәа ргәы зыздууз рашьа, иҩызцәа есқьынгьы изықәгәыӷуаз, игәымшәаз, зыҩны есқьынгьы ашәқәа аартыз аҩыза бзиа. Даараӡа иахьа ҳгәы ҳнархьуеит зегьы. Уи еиԥш ирацәаҩны иҳацәцахьеит, аха абриаҟара уаҩы изааигәаз, цқьа деилкааӡамкәан аԥсҭазаара аҿын, абас дниасны дахьцаз ҳгәы ҳнархьуеит зегьы. Беслан Кәыҵниа зҿара шықәсқәа аибашьра иақәшәаз, хьаҵра ҟазымҵаз дреиуоуп. Аӷьараҳәа ивагылаз ирҳәоит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа акыр шықәса раԥхьа ихҵаз ахьӡ иара ииашаҵәҟьан дшаԥсоу. Беслан Кәыҵниа ихыҵуан 61 шықәса. Аҭара ииз, иааӡаз арԥыс иҭаацәа пату рықәын. Инхон, инҵуан, аха рыцҳарас иҟалаз, иангьы иабгьы, еибашьуаз иашьагьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Дыҟоуп иаҳәшьа, зылахь еиқәу Индира. Беслан Кәыҵниа аибашьра ашьҭахь Аҟәаҟа анхара дшиасызгьы, иаб иҩны есқьынгьы илаԥш ахын. Игәы азыбылуан иқыҭа гәакьа Аҭара. Уахь ауп аҵыхәтәантәи имҩа ахьцогьы. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.